Kompañia seidauk entrega ponte Kasnafar ba governu, maibé transporte públiku hahú utiliza ona. Projetu ponte Kasnafar ne'e, kompañia Karya Timor konstrui iha fulan Dezembru tinan kotuk, no daudaun ne'e atinje ona porsentu 98. Projetu ponte Kasnafar ne'e, kompañia seidauk entrega ba governu, tanba seidauk pinta no nahe alkatraun. Aleinde ne'e, kompañia mós sei konstrui tan moru protesaun iha mota refere, hodi salva komunidade ne'ebé la besik mota ninin. Maski nune'e, governu iha loron 23 fulan ne'e, governu liuhusi Ministériu Obras Públikas fó orientasaun ba kompañia Karya Timor hodi loke ponte ba transporte públiku atu utiliza tanba tempu udan no mota boot. Tuir enjeñeiru kompañia Karya Timor, kompañia sei entrega projetu ne'e ba governu iha fulan Fevereiru tinan oin. Utiliza iha dia 23 de dezembro. Tanba ita hatene katak semana ida ba kotuk ne'e kan udan hela de'it. Ne'e mak orientasaun husi Obras Públikas katak tenke utiliza liuhusi ponte leten. Maski seidauk inaugura, mas tenke liuhusi leten. Inaugura ne'e mak data seidauk fiksu. Tanba ne'e kan orsida Obras Públikas mak foin deside inaugura. Kona-ba dalan, fulan ida-ne'e remata ona. Só hela de'it ona moru protesaun ne'e mak seidauk tanba nia iha mota laran. Ne'ebé tanba tempu ne'e, agora kan udan hela de'it. Ne'ebé, sin, sin, pakote ida. Ne'ebé paling Fevereiru hanesan ne'e foin hotu iha moru protesaun. Tanba sira prolonga tan tempu fulan rua ba moru protesaun de'it. Iha hahú iha Dezembru, tuir loloos hotu iha Dezembru tinan ida-ne'e, tanba udan, ne'e mak tarde tiha. Ponte Kasnafar ne'e kompañia Karya Timor konstrui ho naruk metru 80 no luan metru 8. Totál orsamentu ne'ebé governu aloka ba konstrusaun ponte Kasnafar ne'e hamutuk dolar amerikanu tokon 3. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.